Setu an de all 'mo bet tikizoù daoudiket evit mont da Berj da wel ur match rugby. Ha 'mo kinniget deomp, 'mo propo 'mo propozet deomp e teus ket c'hoant da zont ganin da da Berj da wel ur match rugby. Ha hen komañset da Vagnous, oh non, match rugby, me n'on ket gwall intereset gant ar sportoù hag 'm eus aon 'ba ar c'hêrioù bras ha tout. Ah, met me 'lâr dezhañ an dra 'ray vat dit sortial un tammig gwell tud, gwell bro. Oh nann, nann, me 'm eus aon 'ba ar c'hêrioù bras hag me 'm eus klevet lâr zo tud zo bet paj hag int bet transformet. Penaos 'ta int bet transformet? Petra ar goñchenn-se c'hoazh? Yo, ma amezegez ar c'hegis a zo bet paj an de all ha n'eus lâret din Oh, Pariz, an dra 'neus transformet c'hoant. Setu me 'm eus ket c'hoant da vezañ transformet. Oh, me lâr deomp an dra zo koñchennoù tout, deus ganin 'ta an dra ray vat dit. Oh nann, 'm eus ket c'hoant, 'm eus ket c'hoant. Me gav gwell ar chom 'ba ar gêr. Ha me lâr deomp, mais an dra a vo ur match brav, an dra a vo ar Frañsichenn deus un tu, an Anglichenn deus an tu all. Oh nann, lâr-eñ, nann, nann, me 'm eus aon 'ba ar c'hêrioù bras hag ha me lâr deomp e te war 'ba Pariz zo merc'hed re vrav hag chentil tout. Ha eñ lâr-eñ, peseurt match 'teus lâret din niveau dija?